Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölükni biz qırımtatar tilinde alıp baramız. Soñki aktual meselelerni yayınlarımızğa teşrif buyurğan musafirlernen laf etemiz. Sayğılı arqadaşlar, men hatırlatmağa ister edim ki, biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız er daim telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile ATR telekanalınıñ yayınına qoşula bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr noqta tv, bu bizim adresimiz, buyurıñız, telefon açıñız, sayğılı dostlar, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Aynı zamanda ATR telekanalına em maneviy, em de maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone oluñız, layk qoyuñız, bu digerleriniñ de bizim yapqan programmalarımız ve haberlerni körmege imkân bağışlaycaqtır. Ya da Skype adresimizni qullanıñız, bizge telefon açıñız, em de maddiy ceetten Patreonımızğa abone oluñız, onıñ linkini de ekranlarıñızğa vaqtınca telefon adresini taqdim ete rejissörlarımız. İşte, körgeniñiz link boyunca kirseñiz, anda destek seviyesi ile qarşılaşacaqsıñız ve Patreon vastası ile ATR telekanalına böyle bir maddiy destek kerçekleştirme imkânına saipsiñiz. Bizim yanımızda olğan ve destek etkenlerge bökten-bök teşekkürlerini bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Studiyamıznıñ musafiri, Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev. Hoş keldiñiz, Riza ağa. Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Allah razı olsun, yahşı. Riza ağa, endi 2022 senesine kirdik de, Qırımnıñ işğaline sekiz yıl tola. Biz bu meselege elbet qaytırmız. Bu sekiz yıl içerisinde yapılğan, yapılması zarur olğan areketler, Milliy Meclisniñ faaliyeti aqqında laf etermiz. Amma eñ baştan men Kazahstan meselesinden başlanmağa ister edim, çünki, Bilesiñiz, anda yüz bergen soñki adiseler, siziñ fikriñizce, bu ne edi? Bilesiñ, maña böyle bir fikir kele aqılıma. Eveli Rusiye SSR ükümetini qurmaq içün Leninniñ bir lozungı çıqqan edi, Proletariy vseh stran soyedinâytes. Bu lozungnen bütün dünyanı qarıştırdı, bütün ükümetlerniñ adamların, iş adamların, raboçiy deycek olam, qoşuldı bu revolütsiyağa ve balaban bir ükümet önüne qurdılar, SSR adı qoydılar, o da dağıldı. Soñ, ondan soñ Putin başladı bu yana da toplamağa tırışmağa, o, Russkiy mir dep lozungnı çıqardı, başladı onen çalışmağa, amma o, o qadarlıq tesir etmedi, çalışmadı ve qoyğan vazifesini becermedi. Çünki mına köremiz ki, Ukrainanı qoşıp olmadı, Belarusnı ya qoştı, qoşmadı, ağırlıqnen iş kete. Onıñ içün şey bir yañı lozung çıqarğandır dep tüşünem. Nedir şu, diktatorı vseh stran soyedinâytes degen bir şey. Şey o başladı diktatorlarnı qorquzıp, olarnı qorçalap, Olar da başladılar Rusiyağa yaqınlaşmağa ve tırışa öyle bir yana bloklar qurup, yana da bir büyük ükümet qurmağa, SSRni yerine böyle ükümetler olarnı qoşup böyle ükümet yapmağa. Men öyle bir fikirdeyim. Ebet, Kazahstan içine Nazarbayev, ebet, belli bir prezident edi, amma bütün çalışmaları, yapmaları eski sovet zaman tabiatınen böyle diktator oldı, ükümetin tuttı, ükümetin pekitti, osı bar, bir nelerge de qoşulmadı, Rusiye tübüne de kirmedi, Hıtaynen de çalışmalar yapa, Amerikanen de, Avropanen de çalışmalar yapa edi, böyle tuta edi. Amma Qaçıncı özüniñ senesine qadar böyle edi? Amma da Nazarbayev degen, amma, amma da özü diktator olğanın, ebet, belli. O ükümetni böyle sıq tuta edi. Demokratik degen şey anda körünmey edi. Yoq, yani bir taraftan, işte, Rusiyeniñ altında degil edi dep ayttañız da, ve faqat, mına, Birleşken Milletler Genassambleyasında alınğan qararlarğa baqacaq olsaq bile, Qırım boyunca qararlarğa, Qazahistan er daim Rusiyeniñ tarafında edi. E, o, Rusiyeniñ tarafına edi, amma mutlaqa. oña qoşulayım demeydi. O, Rusiyağa qarşılıq yapmaydı, amma oña er zaman qol tutıp, onıñ tarafdarı öyle açıqtan kösterilmeydi. Er zaman çetleşe edi böyle bir printsipial sözlerden, laflardan. Ebet, Qırımnı böyle sayğanın Rusiyadan men özüm işitmedim ondan, bilmem. Amma yana da özüni bir çetleşip tuta edi, bir balans yapacaq olıp. Amma soñuna da soñu kördik. Şimdi o yaşı kelgen soñ yañı prezidentni o yardım etti. O çalışıp başlağan soñ oña ebet kerek oldı bütün ükümet ni qoluna almağa ve Nazarbayevni çetke çekmege, klanları başladı qavğa, amma azırlıq çoq edi, bilesizmi, onıñ etrafına bu, bu Qazahstan etrafına bu olğan areketler, areketler olğan etrafına Rusiyanıñ mutlaqa izi körüne. Bir voyennıy bir spetsialist böyle bir fikir ayttı, meselâ, eki kün içine böyle desant azırlap yibermege anda mümkün degil, oña azırlıq yapmaq kerek ediler. Ana, ondan belli ki, Rusiye çoqtan beri bu azırlıqnı tuttı, Kerek vaqtına eki kün içine desantnı keldi, netti, Qazahstanğa alıp keldi. Putin içün Qazahstan nege kerek, ne içün o qadar müim? O, bek oña mutlaqa kerektir. Bilesizmi, men belesem, Qıtay, Rusiye, olarda na dostluqları olsa, olar bir-birin Asla duşmanlığı da bar aralarında. Bir taraftan da anda Dalniy Vostok taraftan topraqları bar Qıtaynıñ böyle olar isteyler olarnı qaytarmağa ve Qazahstan da olarnen Sıñırları bar, Rusiyanıñ ortasına tuta, tura bu Qazahstan. Ondan başqa Qazahstanda eñ büyük boğday öserilgen bir ükümettir. Andan Rusiye ala o boğdaynı. Ondan başqa uran, Neft, bek böyük bir bay ükümet saymaq mümkün onı, onıñ içün onı qaçırmağa iç de istemez, çünki o taraftan da Kitay yavaş-yavaş ekspansiyanı, ekonomik ekspansiyasını, ekspansiyasın Qazahstanğa yapa. Rusiye da bu taraftan becerip olmayı, ana, ya bu Areketler halq başlağan soñ qoşuldı ya da özü bir areketni, bu areketlerni qozlattı da, amma azırlıq böyük bar edi, çünki biz köremiz ki, nas tez-tez kelip kirip o ODKP-ni de toplaşıp, ondan eveli, bir afta eveli mi, bir qaç kün eveli toplaşıp, Sanki bilgen kibi azırlıq yapa ediler. Keldi, basıp aldılar. Endi, endi yazıq ki, Rusiye kirgen yerge çıqması bek ağır olacaq. Mına bugün Žamat Kasım Tokayev, Qazahistannıñ cumhurbaşqanı degenine köre, ODKBniñ bu sözde barışıq missiyası artıq bütün vazifelerini yekünledi ve eki künden soñra ODKBniñ, demek, küçleri artıq Qazahistannıñ territoriyasından çıqması zarur ve bir aftağa qalmaz, olarnıñ askerleri artıq Qazahstan territoriyasında olmaycaqtır. Mına, siziñ tüşünceñizge bu doğrumı? Mına, beklemege mi bu askerlerniñ çıqacağını? Menim fikirimce, o, olar çıqmazlar. Şey, meselâ, Qazahistanda bir Provokatsiya olur, bir şey patlar, bir şey yanar ve Rusiye der, ana, biz çıqıp olmaymız, daa qalmaq kerekmiz, ana, çıqsaq köresiñ neler başladı dep. Ebet, özleri patlatırlar. O, ükümet, Putinniñ ükümeti özüniñ halqınıñ evlerini patlatıp yıqqan soñ, ne olğan o Kazahstanda bu neft çıqqan yerlerni patlatıp yaqmağa. Ya da qaysı bir administratik binalarnı patlatıp yıqmağa, bir şeyler bir ne çıqarır da, bu soñ Tokayev da añlar, ebet, o çıqması keregi yoq dep, onı da öyle qorquzıp, Rusiye tez künlerde çıqmaz. O şey, yañı bir taktika aldı, zaşita, no, mirotvorets taktikasını şey qoluna aldı, mirotvorets kibi şey kelip başladı böyle ükümetlerge. Ondan evel biz bilemiz, Siriyadan da areketler yaptı, Armeniya, Ermeniyege kirdi, Mirotvorets dep bir parça neleri, arbiylerini qoydı. Şey, Kazahistanğa da kirdi. Ebet, Ukrainada da Mirotvorets dep anda Donbassnı tuta. Onıñ içün yaqında o çıqacağına men işanmayım, işanıp olamayım. Demek ki, siziñ fikiriñizce, şimdi Rusiye Federatsiya bu gibrid şekilde artıq Sovetler Birligini ğayrıdan tikley, doğrumı añlayım? E, Bütün fikiri o, yani onı toplamağa, cıyıştırmağa, şey, mına, işitkendirsiz, ebet, epimiz, Lukaşenko çıqışına Uzbekistannı şey ortağa qoştı, onı qorquzıp başladılar, sizge de böyle bir şey başlacaq dep, şey, Uzbekistannı da tırışacaq bu ODKB-ge qoşmağa qorquzıp, belki bir provokatsiya çıqarırlar, belki bir areketler çıqarırlar. Ebet, onıñ bütün bu yañı taktikası böyle diktatorlarnı qorquzıp, olar razılıq berecekler, olar çağırtuv berecekler çet devlet arbiyleri kirgeyler, Ve bular da çalışacaqlar, kirip başlacaqlar tırışmağa. Amma baqıñ, ODKP degende, olar şey bir, böyle bir fikirler çıqa, bir, ebet, Varşavskiy dogovor kibi bir şeyler toplamağa, soñ o ükümetlerni ekonomik taraftan cıyıştırmağa, ebet, o ükümetlerden Rusiyadan bay ükümet yoq olarçı. Olarğa berecek para kim berecek? Rusiye berecek. Şu olarğa para berip, silâh berip, olarnı yavaş-yavaş netip, bu bir yılan bar da, udav kibi, öyle bir netip sarıp-sarıp sıqacaq olarnı, yaqınlaştıracaq. Diktatorlarda, ebet, birinci qorquları Bu özleriniñ padişalığı, padişalığın coymamaq. Onıñ içün olar razı olacaqlar. Olar halqın o qadarlıq tüşünmeyler. Tek a ükümet qollarına qalsa, olar prezident olsalar, olar para cıysalar, olar para hırsızlasalar, olar paranı bir yerge çıqarıp çet devletlerge saqlasalar, bütün fikirleri öyledir. Onıñ içün diktatura degende, Putin o ükümetlerde yahşı çalışıp olur. Ukrainağa o süründi. Ukrainağa öyle diktatura padişası, öyle bir diktator padişası şey yoq bizde. Onıñ içün oña bek ağır onı qorquzıp da böyle böyle areketler yapmağa. Amma Orta Aziya ükümetlerini o yavaş-yavaş tırışacaq yapmağa. Demokratik dünyası bu işlerge baqıp, ebet, olar da analiz yapalar da, özleriniñ bu ağır zamanlarda, on dördünci seneden soñ becerip olmayı, demokratiyanı qorçalap olmayı añlamaq kerekler ve tırışmaq kerekler, böyle bir areketler yapıp, ebet, Ukrainağa birinci yardımlar etip, silâh berip ve NATOğa yaqınlaştırıp, başqa ükümetlerni, demokratik ükümetlerni de yaqınlaştırıp, böyle pekitmek kerekler de, çünki qarşılıq yapıp olğaylar. Ya şimdi nasıl tüşünesiñiz, asıl da? Demek, bu türk dünyası içün Kazahstanda yüz bergen adiseler nasıl bir mananı taşıy? İşte, diktator sistemine, Tokayevniñ şimdi rejimine halq kene ayaqqa tura bilemi? Bu arada türk dünyası, men bellesem, bu zamanlarda, bu asırda bir ayaqqa turıp başlağan bir dünyadır, türk dünyası deycegim. Türk dünyası birleşmege başladılar, bir-birini tanımağa başladılar ve, men bellesem, añlamağa başladılar, eger birleşmeseler, bir-birine yardım etmeseler, olarnı qorçalamağa başqa küç olmaz. Onıñ içün bu diktatorlıq bile türk dünyasına o qadar zarar ketirmez, ne qadar diktatorlıq demokratik ükümetlerge diktatura zarar ketire. Ne içün degenim, mına demokratik Avropa, demokratik Amerika, olar Birinci künden özleriniñ añlaşmaların Ukraina qorçalap olmadılar. Bu demokratik sistema olarğa, men bellesem, yol açmadı. Eger Amerika ve Büyük Britaniya böyle totalitarnıy rejim olsa edi, olarnıñ prezidentleri o künü kelip Rusiyağa bir yandırır ediler ve Qırımnı boşatır ediler bu işğallardan. Çünki özleri çezip olur ediler. Amma Demokratik ükümetlerde olar toplaşmaq kerek, razılıq almaq kerek, soramaq kerekler, protseduraları bek uzana, onen, o fırsatnen da Putin rejimi faydalanıp böyle işler becerdi, Ukrainağa qarşı, meselâ, büyük bir yaramazlıqlar yapıp oldı. Şimdi bilesiñiz, Ukraina meselesi boyunca Avropanıñ Müim şeerlerinde, birisi Jenevada, digeri Brüsselde muzakereler alıp barıla. Cenevrede, demek, şimdi Rusiye ve Amerika arasında muzakereler alıp barıla, bu sözde havfsızlıq, telükesizlik garantiya meselesi boyunca, Brüsselde ise Ukraina ve NATO komissiyasınıñ oturışı tünevin keçti. Mına, siziñ fikiriñizce, bu Adiselerniñ arqasında Kazahistanda yüz bergenler nasıl mananı taşıy, Ukraina içün bu ne demektir? Bu, sizce, Rusiyeniñ bu muzakere pozitsiyalarını küçleştiremi ya da aksine? Dün birinci kün olar körüşüvler keçti. Anda informatsiyağa baqqanda, Amerika çoqsu suallerge bek keskin Yoq dedi, yol açmadı, amma Ukraina etrafına şey qonuşmalar açılsın dep, mına bu gece olarğa şey kündüzdir, o işleri yüredir, laf etedirler. Amma men bilesem, Amerika da bayağı açılandı Rusiyağa, olar da duyalar Rusiya tınmacağın, Onıñ içün olar Ukrainanı Rusiyeniñ qoluna bermege iç de razı olmazlar. Meselâ, şey, bazarlıq ketse, NATO çekilsin dep Rusiyeniñ aytqanına, olar endi aytıp yiberdiler, Qırım, Donbass boşanmasın bir aytıp çıqtı. O laf oldı. Men de belleyim, eger öyle bir bazarlıq yapacaq olsalar, bir bir yolun tapmaq içün, birincide Rusiye Ukrainadan boşatmaq kerek topraqlarını, Qırımnı, Donbassnı, ve ondan soñ qonuşmalar başlamaq kerek. Nasıl bu orduları qayda olmaq kerek, nasıl raketalar qayda turmaq kerek, o zaman laf etip olurlar. Amma onı yapmasalar, ondan evel böyle laf yapmağa iç de mümkün degil. Bazıda bir, bazı bir politikler qaçıralar laf, meselâ, mutlaqa Rusiye Ukrainağa kirse, biz sanktsiyalar başlaymız. E, toqta, o kirmesine ne bekleysiz? Olar on dört senesi kirdiler, Endi başlamaq kerek sanktsiyalarnı da. Eger on dört senesi bir bir qattı sanktsiyalar başlansa edi, Rusiye tınar edi. Böyle bugünki Kazahstan da olmaz edi, Suriye de olmaz edi, daa başqa bir ne yaramazlıqlar yapıp olmaz edi. Onıñ içün Amerika qattı turacaqtır ve bularnıñ toplaşuvlardan soñ Ukrainağa bir duyumlı yardımlar olacaqtır, dep ümüt etem. Ve soñ olaraq bu mesele etrafında şunı yekünleyik, soñra başqa meselelerge keçecemiz de, nasıl tüşünesiñiz, Riza ağa, mına Ukrainanıñ kene de NATOğa kirmesi suali uzun yıllarğa çözülecek bir meselemi? Mına Rusiye mında, Ukrainada bulunğance, Ukrainanıñ NATOğa kirmesi ihtimalı az dep ayta çoqsular, öylemi kerçekten de? Bu NATO kirmesine çeşit fikirler bar. Bazı bir politikler böyle deyler, mutlaqa NATOğa kirmege keregi yoq, bir partnörstvo, böyle dogovor yapılsa edi, o da olur edi, sanki NATO bu ükümetni bir zaman basqınlarğa, basqıncılarğa qollarını bermez. Belkim böyle bir yolnı tapmaq kerek, adın NATOğa tez alıp olmasalar, partnörstvo añlaşmaları yapsınlar, belkim o da, o da, onda ebet tesirli olacaqtır, o zaman olar Ukrainanı da qorçalacaqlar, silâh berecekler ve o zaman Ukrainadan da o qadar para mutlaqa bu NATO vznos degen ne bar, oña o qadar çıqarmazlar. O da bir ağırlıq olacaq ükümette. NATOğa kirgen soñ anda bedava oturıp olmazsıñ. Bücetten, VVPden qaç protsent bermek kereksiñ er yıl, çünki onsuz NATO iştirak etip olmaz. Belki böyle bir partnörstvo degen ne añlaşmalar yapmaq kerek. Amma oña tırışacaqlar. Yuridik taraftan NATOnıñ bir yuridik dokumenti olmaq kerek de, olar kerek zamanda Rusiyege qarşı NATOnı ayaqqa kötermege. Qırımtatar meselesi, Qırım meselesi. Mına 2022 yılına keldik de, Riza ağa, artıq Qırım işğal etilgeninden sekiz yıl toldı. Bu sekiz yıl içerisinde çeşit türlü sözler aytıldı. Mına işğalniñ birinci yıllarında, demek, Qırım tezden qaytacaq, bir-eki yıldan soñra bularnıñ episi bitecek, dep qırımtatar siyasetçileriniñ nutqından da Bu kibi kelimelerni, ifadelerni eşittik. Ve faqat sekiz yıl artıq keçti. Nasıl tüşünesiñiz, biz bu sekiz yıl içerisinde aslında Qırımnıñ qaytarıluvına yapqan faaliyetlerimiz ile yaqınlaştıqmı ya da er sene vaqıt daa da çozula ve daa bir senege uzaqlaşamız? Yazıq ki, öyle yaqınlaşmaq bek duyulmay. Ondan başqa Rusiye tek o Qırımnı alıp Donbassnı böyle qalabalıq çıqarıp tınmay, yana da keldi, orduların sıñır yanına qoydılar, bütün Ukrainanı qorquzalar. Bilesizmi, bu geopolitik işleri, bu işlerde tek büyük ükümetler areket yapsalar bir güzellik olur. Bizler, qırımtatar halqı, bizim, meselâ, Meclis taraftan deyik, Ukraina, Ukraina prezident taraftan yapılğan adımlar o qadar bu nelerge tesir etip olmay. Bizler tek a bu informatsion taraftan ziyade kötermek kerekmiz bu suallerni de, olar işitkeyler, unutmağaylar ve bu qaysı bir qararlar çıqarğaylar. Mına birincide bu Krım platformasın mına keçken soñ, endi qaç ay keçti, menimcasına, men istegenim kibi onı çalıştırıp olmadılar. Amma onı mutlaqa çalıştırmaq kerek. O, yana da kerek olsa, yana toplaşuvlar keçirmek kerek, bir konsultatsiyalar yapmaq kerek, unutılmağay. Amma yazıq ki, ebet, sekiz yıl büyük, büyük zaman. Yana da ümüt dünyası, yana da işanç bar. E, amma mında bilesiz, ümüt degende de, aytalar da, mına, asıl da islâm dünyasında böyle çoq meşur bir ata sözü bar, sen deveni terekke bağla da, soñra, işte, ümüt et, dep aytalar. Mına biz qayda bizim ümütlerimizni bağlaymız? Angi terekke bu ümütlerimizni bağlaymız? Çünki öyle körüne ki, sanki dersiñ, qırımtatarlar bugün ukrain siyasetiniñ farvatorı içerisinde bulunıp, Ukrainanıñ muvafaqiyetleri ve ya muvafaqiyetsizliklerine bağlı bazı bir muvafaqiyetli areketlerni yapsa, sevinemiz, bazı yerlerde mağlübiyetke oğrasa, biz de mağlübiyetke oğraymız. Belki bizim parallel şekilde ukrain siyasetinen parallel şekilde özümizniñ stratejimizni alıp barmaq lâzim. Belki de tarihiy dünya içün 50 yıl, bilmeyim, 30 yıl bu bir şey olmasa da, biz vaqıtnı coyamız. 30 yıldan soñ, ay deyim, 30 yıl degil, sekiz yıldan soñ Qırımda vaqıt kete de, gençler öse, balalar öse, olar bizim milliy areketimiz, milliy davamız, mucadelemiz aqqında ne bilecekler? Biz bunıñ içün ne yapamız saqlanılmaq içün, Riza ağa? Bizim. Ümüt eter ekende Qırımnıñ qaytacağına. Bizim strategiya yolumız şi belli oldu. Mına qanun, tamır halqı qanunı endi etot alındı. Endiden soñ bu bizim status ve Anayasağa deñiştirmeler keçirip, milliy avtonomiya bizim halqımızğa berilecegi, ana oña biz areket yapmaq kerekmiz de, tezce Ukrainada o baqılğaydı. Yana bu, men er zaman bunı aytam, eger avtonomiya berilse Ukraina taraftan qanun boyunca, o Ukrainanıñ qoluna bir Tesirli yañı silâh olacaq çalışmalar, amma yapıp olmaymız, bilmem, Amma mında onı sual daa nasıl qayda, bermek çünki kerek. tamır halqlar qanunıñ qabul etilmesi içün sekiz yıl bekledik. Şimdi kene Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilmesi içün o qadar vaqıt bekleycekmizmi? Barmı bizim o qadar vaqıtımız? Vaqtımız bizim barmı, yoqmı, onı nasıl demek mümkün? Halqımız, Allağa şükür, yoq olmadı. Halqımız yaşay, çoqlaşa, o taraftan maşallah. Amma geopolitik işlerde bizim küçümiz azlıq ete, halqımız azlıq ete. Onıñ içün bir yerde bizler ne yapayıq degende, mına aytam da, yana da bir areketler tap çıqma çıqarmaq kerekmiz, Ukraina tezce bu avtonomiyanı qanunını çıqarğaylar da, ana onen başlap yana da çalışmalar, yañı çalışmalar açılğay halqımıznıñ ögüne. Bizim yaşlarımız bu avtonomiya olğan soñ işke alınğaylar, böyle repetitsiya yapqaylar, çalışmalar yapqaylar, bir sovet ministr Prokuratura, polis, Qırım polisi, Ya olar bar da zaten bu organlar. Olarçı toldurmaq kerek qırımtatar yaşlarını da, olar da anda çalışıp pişkeyler de. Soñ yahşı, bunıñ içün. İcralarını çıqarğan soñ bizler azır olmaq kerekmiz, kadrlarımız Qırımda çalışıp başlağaydı. Ya mına bu kibi organlarda qırımtatarlarnıñ mevcut olması içün şimdi sadece Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilmesi suali yoq ki, zaten prokuratura çalışa, polis çalışa, Reintegratsiya nazirligi mevcut, nasıl bir iş Ebet, qonğur amma olsa bile. almaylar, Ne içün almaylar. Ya biz ne yapamız almaları içün? O, ne yapa, ne qadar o laf aytıldı, onıñ lafı Tınmay, bitmey onıñ lafı, amma alınmay. Eger qanun olmağance, olar almazlar. Onıñ içün avtonomiya qurulacağı, qurulğanı ya qurulacağın qanun çıqqan soñ, o zaman, o zaman olar bu ükümet qanunı boyunca mecbur olacaqlar almağa qırımtatar yaşların o işlerge. Amma olmağance Saylarlar, 100 adamdan bir adam alırlar, o bizge er şeyni çezmey. A yahşı, bu 100 adam barmı şimdi? Eñ azından birisi kirmesi içün qayda bu 100 kişi, 100 bala, 100 gençler qaydalar? Etrafıñızğa baqsañız, yaşlar, olar, olar şi çeşit işlerde çalışalar, mına Kiyevde bile. Qazanmaq içün olar biznes yapalar, neteler, amma olarnıñ aqılı bar. fikiri bar, olarnı, eger böyle işler açılsa, ükümet işleri, olarnı o işlerge teberrerek özleri Olarnen de laf kelir etemi ediler. temsiliy organ asıl da kelemi? Olarnen muzakereler alıp barasıñızmı gençlernen bu kadr iş, kadrlarnı azırlama meselesi etrafında ya da yoq? O qadarlıq böyle iş alıp barılmadı. Yazıq ki, bu bizim asla 30 yıldan beri bir bizim zayıfligimiz bar, bu kadr tarafı. Birinci Qurultayda, ekinci Qurultaydan soñ Meclis saylanğanda, o zaman biz böyle bir kadr nelerin cıymağa, rezerv kadr deyler, toplay edik. Ana o zaman olar içinden saylanıp işlerge tebere edik. Soñ o da yavaş-yavaş unutılıp, devamı olmadı. Bugünge de öyle kadrlar, rezerv kadr Böyle ofitsial bizim mecliste öyle yapılmay. Ebet, olarnıñ, öyle adamlarnı, körümli yaşlarnı, balalarnı, ebet, meclis reisi, meselâ, Mustafa ağamız biledirler, köredirler, eger bir ne açılsa, bir yer, olarğa teklif eter ediler. Amma, yazıq ki, öyle yerler bizge teklif etilmey. Mına, meselâ, Devlet tarafındanmı teklif etil ya da kim tarafından teklif etil? Devlet taraftan. Meselâ, mına prokuraturağa bir bir qaç yıl evelsi rekomendatsiya bergende ya da polis poliske bergende bir haberim bar edi, bir yaş yigit. Ana onıñ bir şeyi yoq, bir şeyi kelişmey. O adam endi poliske de çalışqan, amma yana da oña bir zayıflik tapıp, Ne laf etim, ne tapıp, ne almaydılar. Añlaysızmı? Soñ olarğa ne yapıp olamız? Qanunımız yoq. Tek Ükümet qabaatlı. soravımız bar. Ay, yalvaramız, alay de deymiz. Amma yoq, mına olmay, bu olmay, olmay, almay. Çünki bilesiz, Riza ağa, sanki dersiñ öyle körüne ki, bugünde-bugün bizim tamamı ile bütün diqqatımız bu qanunlarnıñ qabul etilmesinde. Sanki, elbette ki, olarnıñ qabul etilmesi müim, amma, sanki dersiñ, olardan ğayrı başqa mına müim vazifelerimiz, Milliy Meclis azalarımıznıñ vazifeleri asıl da neden ibaret olmalı? Bugünde-bugün Kiyevdeki bulunğan Milliy Meclis azasınıñ iş künü nasıl keçe? Nasıl kelesiz işiñizge? Nasıl keçe iş künü? Menim iş künüm asla men fondnıñ müdürimin, Qırım fondnıñ. Çoq vaqtım onen çalışmalarım keçe. Çünki biz mahkemeler alıp baramız Qırımda. Bizim binalarımıznı tartıp alacaq olalar. Mına, Şmidttan 2 etrafına, Karl Marks etrafına mahkemeler kete. O, tınmay, aman-aman ayda bir kere bir mahkeme keçe. Olarnı ögrenemiz, azırlıq yapamız, yollaymız anda, andağı yardımcılarımız o nelerni poyasneniye, razıyasneniye ya neler, vozrajeniye beremiz olarda, olarğa ve o mahkemelerni alıp barıp, mına qaç yıllardan beri onı baqamız. Men aytqan edim, bizge YSPÇ-ge Krımfond adında beş dane iş qabul ettiler YSPÇ-ge, amma olar da bekleymiz, bekleymiz, ne zaman qarar çıqaracaqlar, bilmem. Amma qabul etkenlerini bizge yazılar yiberdiler. Yani doğrumı añlayım, bugün de bugün Qırım fondunıñ esas vazifesi, birinci böyle vazifesi bu mahkeme işlerini mi alıp barmaq? Bu, siz soradıñız, ne yapasız? Ondan başqa biz Bir proje alıp baramız, İstanbul dernegi, Celâl İçten onı başladı, evelden İsmet Yüksel alıp bara edi Qırımda da. Şey alıp baram, biz 87 balalarğa, o mektepke, mektep balalarına, studentlerge böyle ne beremiz, stipendiya beremiz. Türkiyeden kelme bu metsenatlar parayı bereler. Olarğa beremiz, olarnı ögretemiz nasıl yazmağa. Olar yazalar mıtlaqa bu metsenatlarğa mektüpler, onen tırışalar, nu, ögreneler ana tilini unutmağa, latin latince yazdıramız. Böyle işler alıp baramız. Ana, bunıñ etrafını. Soñ deseñiz Meclis da fond. Fond asla qabul etilgende Qurultayda, onı yapılğan edi bir fond qurulsın dep, bütün qırımtatar halqınıñ halqına berilecek, toplanacaq materialnıy tsennosti deyim da, toplanmaq kerek bu fondqa da, o halqnıñ fondudır. Desmi, bu Bu fond başqa fondlarğa uşamay. Men asla böyle barıp bir grantlar alıp da çalışıp netmege iç de keregi yoq. Grantlarnen çalışqanlar, olar becereler işin, bir şeyler qazanalar ve onnen bite. Amma Krımfond o başqa, o Meclisniñ, Qurultaynıñ, halqnıñ fondudır. Şimdi ne bar o fondda? Şimdi bütün Bina, binalar, Qırımda olğan binalar bütün fonddadır. Mında Kiyevde bir şey yoq. Paramız yoq, çünki bank esaplarımız anda, ebet, anda da çoq para yoq edi bank esaplarımızda, olar ne arest yaptılar, işğalcılar. Amındağı bank esaplarımızğa öyle para da, para yoq. Biz tek Amma maliy destekler keledir de? Kelmey. Kelmey? Qırım fonda kelmey. Men müdirimin, eger kelse bank esabıma ya maña kelse o para, men aytar edim kelgeni. Onıñ içün Qırım fond böyle şey areketler yapıp olmay. Ebet, qana, kelse ediler, menim dollar esaplarım bar, yevro esaplarım bar. Eger kelse edi o paralar, bir deseler ediler, bu paralarnı, meselâ, buña masraf etiñ, buña masraf ebet, çalışır edik. Amma oña öyle para kelgeni yoq bizge. Onıñ içün fond böyle Arafta şimdi buluna. Böyle netip bekleymiz, Qırımğa qaytsaq, işimizni devam etecektirmiz. Kiyevde başqa fondlar çalışalar. Ya, e, añladım, yani bazı bir böyle tasiliy programmalar mevcut Türkiyenen yapqanıñız, men bilgenime köre, bu stipendiyanıñ miqdarı 35 dollar da, e, ğaliba? 30 dollar. 30 dollarnı teşkil ete, berilgen, demek, fond, Qırım fondu. Ya toplaşuvlar keçirilemi Milliy Mecliste? Mına çoq sıqmı keçe toplaşuvlar? Milliy Meclis azaları sırasında? E, ebet, ebet. Böyle bir meclis gruppası bar, nede, internette, meclis azaları anda ve reisimiz er zaman böyle qonuşmalar yapa, gruppağa bir şeyler yazıp, informatsiya etip, soñ bazı bir zoom konferentsler yapamız, körüşüvler yapamız. Sıq olamı böyle körüşüv? Yoq, öyle sıq olmay. Mına şimdi de azırlıq kete, böyle bir bu yılı planlarımıznı çızmaq içün. 2022 senesine vazifeler. 22 senege, ana bu, bu ay içine olacaqtır. Siz ne teklif etmege planlaştırasız? Böyle menim ayrı bir fikirim yoq, bilesizmi. Ebet, bizim neler olğan 18 mayıs, meselâ, bayraq künleri, olarnı planğa qoymaq kerek, olarnıñ, onıñ etrafında çalışmalar yapmaq, azırlıq yapmaq kerekmiz. Amma böyle bir teklif yapayım degende, men er zaman tüşünem, onıñ artın bütün teklifiñ bir yañı bir teklif olsa, bir halqımızğa bir yardım yapacaq olsañ, onıñ artına para kelmege de soñ bir şeyler yapıp olursıñ. Amma tek onı planlaştırıp da beceramasañ, o Plannı nasıl, öyle de olmaz. Amma er alda temsiliy organımızda bir de bir qararlar kene de alına da, misal olaraq, siz Milliy Meclis azası olaraq soñki defa nasıl qarar qabul ettiñiz? Ya da nasıl bir qararnıñ altında imzañıznı qoydıñız? Qararlar üstüne men Meclis azasımın, imza qoymayım. Onıñ üstüne imza qoya Meclis reisi. E. Olmağanda muavini. E, muavinler bar mında. Ana, onıñ içün o, amma soñğu alğan qararlar, meselâ. Qaysı bir aqsızlıq yapılğanda böyle muracaatlar mecliste gruppamızda çıqa, baqamız onı, özümizniñ fikirimizni qoşamız ve onı soñ razı olğan soñ onı meclis reisi çıqara ortağa ve imzasını da qoyıp kerek yerde böyle işler yapamız. Soñra bilesiz de, ne soracaq edim, Riza ağa, sizden, mına biz sekiz yıl aqqında laf etemiz de şimdi, yapılğan faaliyetler, temsiliy organımıznıñ yapılğan faaliyetleri ve bu sekiz yıl içerisinde, demek, yapılması kerek olğan ve beklenilgen çoq böyle leyhalar, projeler sırasında bu evler qurulışı edi ve cami qurulışı edi Kiyevde. Bu mesele etrafında aslında siziñ malümatlarıñız barmı? 2022 senesinde eñ azından bu kibi projeler, fikriñizce, ömürge keçirilmesi ihtimalı ne qadar? Endi bir yarım yıl, yazda ğaliba, yarım yıl keçkendir, bir fond bar, Lenur Mambetov müdiri, o, biz meclis azaları ögüne böyle bir rolik qoyıp kösterdi, nasıl planlar olacaq, nasıl körünüvler, topraq planları, neler yapılacağın, ümütlerin, böyle niyetlerin aytıp keçti. Amma da yazıq ki, daa bugüngere öyle bir körümli, tesirli bir laf işitmedim. Çünki anda topraq, mına Rinat Ahmetov bergen topraq etrafında da problemler çoq eken. Bu ükümet şeerniñ çıqarğan qanunları boyunca onı razılıq almaq içün qurulışqa bayağı bir ağırlıqlar bardır. Amma bu topraq Qırım fondunda degil, añlağanıma köre. Yoq, o Qırım fondu, Qırım fondu o bu ne evlerge, ne camige Dail degil. Dail degil. Meraqlı, ne içün? Çünki bu temsil organımız öz vaqtında qurğan fond, yani qırımtatarlar içün qurulğan. Ebet, mına soñu sefer biz anda kültür merkezin Karl Marksda azırlağan edik projesin, er şeyin azırlıq başlağan edi. Eger işğallar kelmese edi, biz onı Eki yılçe bitirmek kerek edik, türkler TİKA tarafından Qırım fondunıñ üstünen böyle er şey Qırım fondunıñ üstüne, toprağı, binası Qırım fondunıñ üstüne edi. O zaman böyle edi. Men o zaman er şeyni bile edim, iştirak ete edim, razılıqlar artına yüre edim. Anda yedi kvartir o azbarçen satıp alğan edik, qoştıq toprağın, öyle azırlıqlar yapa edik. Bu, bu projeniñ etrafına Krımfond qoşulmadı ve başqa Ya ne içün, haberiñiz barmı? Ne içün, onı meclis reisi bar, ondan soramaq kerek. Siz müdir olaraq sizden sorayım, Yoq, çünki men belki müdir de siziñ haberiñiz Krımfondqa bardır. berilmegenin aytam. E, añladım. Amma ne içün, nasıl, onı men haberim yoq, men onı aytıp olmayım. Amma er alda nasıl tüşünesiñiz, bu sene bu leyhalar ömürge keçirile bilemi ya da yoq? Cami meselesi, qırımtatarlarğa daireler meselesi. Yazıq ki, men bu yılğa böyle azırlığını duymayım. Asla, asla men ister edim bu evlerni Türkiye mutlaq quracaq oldılar özleri, özleriniñ kompaniyalarını ketirip, ebet, masrafı azca olacaq edi, özleriniñ kompaniyalar kelip qursa ediler, em evleri de güzel olacaq edi. Amma oña razılıq almaq içün çoq bir vaqıt ana uzadı. Amma eger de olar bu işten vazgeçip başlasa ediler satın almağa bu kvartiralarnı, istese eski fondtan da, yañı fondtan da böyle satıp-satıp mına bizge ne qadar Kvartiralarda yaşağan halqımız mında bar. Çaresiz soyları bar. ATOda hızmet etken soyları bar. Çoq problema. O tez çezilir edi, amma yazıq ki, Türkiye tarafı oña razılıq bermedi böyle. Onı teklif etildi, böyle yapılsın dep, amma olmadı öyleden. Amma bu da uzadı. Endi bekleymiz, qısmet olsa. Başlacaqtırlar. Olar başlasalar tez quralar. O türkler, E, añladım. olar öyle kompaniyalar, asla bir, bir başlasa bir yılça köterip anahtarını da berirler. Yani ümüt etemiz. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Studiyamızğa kelip, suallerimizge berip, cevap berip, qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün teşekkürler. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım, küçük bir teneffüsni ilân etmege isteyim. Soñra Zaman informatsion programması, ondan soñra ise bu studiyağa qaytacaqmız ve yayınlarımızğa devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.